Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kissú hotá hoitó mone hoór. Aijja tarík óilde 19 tarík, 12 mac 2025, bosór ibá fúrai giyói. Ar 11 din asé bosór ibá fúraite. Beggúne dua goríyum, Allaye goto bosór eén dinor mazé accíl de manúic duniyaittú giyói. Aijja añára así. Aiyédde bosór eén sular mazé añára honnúa zaiyum boi hísab sára. Yíanolla añára Rohingya koumottú hás gorí fottí uggúa Rohingya koumottún eén ekkán acá táki ziboi, zodi ziíne niki hókolla abas tulér, hókolla duñrer, hókor uzu kiyal gorí roiyé, ítara zodi cóoce Allaye zodi taráre zodi loizar goi de zodi óile, honó uggúa báiyor hoilla meçiye no háibo, decór, Arkan decór azadi no dekíte. Kiyólla bicí acá loiyóre maa bóinaindór bodola loiyum, maa bafor kobor ziyarat goráiyum, decór mazé gura táite boccílam de, índila zaga mazé boiyóre gopsop mariyum, índila acá goríyore roiyé de manúic, Rohingya koum, dec bidecór mazé, decór bútore, baáre, beca beci asé. Allaye beggúnor acáre fura gorók. Tóile acáre fura gorók Allaye, Allaye fura gorók, añáráttu kucíc gorá óibo. Añáráttu fottí zon zonottú kucíc gorá óibo. Kiyólla añáráttu ziyán acá asé, acá yían añáráre Allaye fura gorí dite. Añárar dilor bútore zendila asé, índila gorí añáráttu mehénot gorá foribó azadi faite. Eçé kissú kissú maincór hotábattára ar kissú kissú maincór hálot ókkol dekídde surot mozin añáráttu mone hoódde, ehón foóir kuri ehón faní háibolla. Zodi ehón foóir kuri ehón zodi faní háidde zodi óile fuñçor báco. Ó ehón hoiyé de tolla hodún maincé endila gorí yó etek goríbou. Aró ho bosór tákiyum sai saiyóre. Foóir kujjí de guñça 10 bosór furar gái. 10 bosór furar gái, aijjó foijjonto fuñçor bac no zane. Eén hoibó falla. Eén hoilé hoi faribá de. Ekkán decór azadi faite ebbe homot 20 30 bosór, 40 bosór lage buli hoó. Ziíne niki azadi bana, zetará niki azadilla ham goré ítara. Éçe bútore añárar zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr amir asé, asé. Íbaye hotá yián hoitó, Rohingya koumoré, fura koumoré 20 bosór thaim dil, azadir mouka saibólla. Allah dile, íbaye hoiyé de hotár mazé, aijjó 10 bosór furai no aiyé, 10 bosóror bútore Arkan decór mazé kissú kissú azadir mouka ókkol dahá za. Rohingya koumor freedom ókkol, freedom fighter ókkol, Arkanor zobinor mazé zodi futbol kélai faille, gana gai faille, ki nam hoó, ludo kélai faille, óine bái, tóile endilla endilla hálot ókkol speaker loiyóre zodi mone hoó de engori añára zeén niki gura táite dekílam de, ekkán góror mazé bou anile, maike, dhule, belaiye, armoniye, dhoilla bodhoilla gorí aró kúci aci goittó. Yá Arkan decór mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole gorédde dekí. Toi yíanottú dahá zadde ekkán ekkán azadir mouka. Yían keén dec accíl de, eén aññí sugé dekkí de yían hoóidde, aññí no dekí de yían, nanaré gob maar muúntu no marir. Sugé ziín niki dekkí, íin hoitó sailé, añára ze thaimor mazé duñri dari zani, é thaimot uddúa góror mazé ekkán baiththá doñr aái no fari, doñr suri aái no fari. Gulai loiyóre neeli no fari. Haríle félaiye maijjé dóijje moge. Endilla goijjé. Aijja éntun Rohingya koumor fuainde dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre hondilla gorí é mogoré é bodola gulail harí loiyé dé, doñr harí loiyé dé, é bodola yá loi félaiye. Azadir mouka dekkí né báiyain? Hámaka dekkí. Honikiyé attack gorí no faribá yíanot. Toi añárar maa boinaindóre zendilla gorí niki zulúm goijjé, endilla zulúmor bodola loite muúntu aiyédde thaim. Yían saite. Tóile yían sai félaile fura Arkan decór mazé azadir mouka aái giyé goi. Azadir mouka faite hodin aró dhoilla bodhoilla ham ókkol asé. Azadir mouka ín loite añárattu meén zaré zorulot, zetará zorulot, ítararé añárattu muúmikká théliyoré barái diya foribó. Foila cúrur hotá. Tóile añárattu azadir mouka faite mone hoilé agottún eçé kessú kessú hotábattára kessú murubbi ókkole hoóde fúinni. Bangladecór mazé zibá niki añárar murubbi ókkol, hodún murubbi ókkol ziín niki Bangladecór mazé ziyól hána matá giyé goi, íinolla añárattu beca beci kucíc gorá óibo. Zodi añára zodi tarálla kucíc gorí no faridde zodi óile, añárattún azadir mouka dekíte 20 bosór zibá niki thaim diyé, éntu 40 bosórot zaibo. Kiyá, uggúa maincóttun mukóttu ziyán neillé, yían ekkán, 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 ekkán beggún faiyé dé étolla hoiddé. Ekkán ekkán beggún faiyé, ekkán uddúa mes no za. Íbaye foila cúrut hoiyé 20 bosór. Yar baade hoiyé, ó Rohingya koumor nojuwan ókkol, Rohingya koumor sompotti ola ókkol, Rohingya koumor foicá ola ókkol, tuáñra zodi zan di no faille mal do, cámil ó. Tuáñra zodi zan di faille zan do, mal di faille mal do. Hámaka Allaye añára Rohingya koumoré dec ola banaibó, azadir ola banaibó. Endilla hoiyé azadir ola banaibó yó, ar banaibar surot ókkol goríyó félaiyé. Tuáñra mal doulot dhálo, Arkan decór azadi loite beci dorhar no. Hoi uggúa fouji loiyóre Arkan decór azadir mouka dahá za. Eén hoiyé, tóile hoi uggúa manúicor fouji ókkol Arkan Rohingya Salvation Armye fouji toiyar gorí félaiyé. Dehó to, fura duniyaiye tottoradde endilla goríyore Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkol boi roiyé ar endilla hotábattára hoór, lorer sorer, endilla sóge dehó to. Ude Bormaye dhoradde no, ude Moge dhoradde no, fura duniyaiye dilor mazé dhor goli giyé. Tóile éçe ze amir íbaye aró ki hoiyé, ítarattú zendilla niki dhorom ókkol, ítarattú uottú zendilla niki hámlar ziníc ókkol asé, endilla hámlar ziníc ókkol añárattúno lagibó, añáráre ódode tuáñra endilla mouka ókkol milai do. Rohingya koume kiliyar gorí fúañti fúañti iín zorurot ókkol fura gorí diyé. Mogor iíno ódode Arkan Rohingya Salvation Armye ek zorabor bettó no za, iíno borabor gorí félaiyé. Yar baade zaiyóre añára amir íbar toódda zodi mouka zodi, amir íbare zodi mouka zodi no dile ehón, íbare zodi kucíc gorí zodi ódode moidanor mazé aní no faille, moidanor rastar mazé ki gorá foribó no foribó, ehón surot yián lagedde. Powerful, strong, beggún ói giyé goi. Tóile rasta, hon rastattú hondilla goríbo de, hon rastattú hondilla fáisala zaibo de. Fáisala yián zodi loito mone hoile zoldittú zoldi añárattún ziíne niki íinor ham goríbo, íinore Bangladecóttun hórat magi fari, Bangladecóre baf dhaki fari, Bangladecóre sáat di fari, zendilla gorí fari engorí. Añárattú ítarare ódode moidanor rasta mazé aniyóre raká foribó. Yar baade aiyí añára ekkán hotá monot uiththé, goto háliya ne foóru ARA r zibá niki amir asé, Nobison, íte ekkán video lamaiyé, hodin hotá hoiyé. Ful Nobisone hotá cíkki Allah, alhamdulillah. Yiántu zetodin niki nizam mari accíl, etodin añár mone ólo Nobison mottobot foijjíl, mottobot foriyóre kessú alhamdulillah tulóti cúru gorí, ebbere ebbe homot ezor mazé giyé. Ezor foijjonto zaiyóre íte ezor cúru goijjé, bout hotá cíkiyóre koumor muntú aiccé de yián dahá giyé. Yián añí cukuriya goijjí. Mogor ekkán hotá añí Nobisonor torfóttu fúnni de ér bútore golti dekkí. Kiyá añára sóge dekkí de yián añárattú hoi fela foribó, hoónor mazé yián ítara fúniyóre ehsas gorí faribán de niki. Bout bosór foijjonto ór bóli hoór, Arkanor zobinor mazé sabet kodom raikké bóli hoór. Añáre Nobisonor songore hoité hoiyó, añáre añí songore biccác diyum, añáre songore añí hoiyó. Ítara Arkanor zobinor mazé eto bosór, hoto bosór accíl de. Endilla hátiyar dóri ham goijjé de yián, ham no goré no foré. Arkanor zobinot así, Arkanor zobinot mazé raikké, yián koumor muntú aiyóre safai don, Nobison ín tor dara no. Mohor maincé húँ hoi faribó, comment ot húँ hoi faribó, ene WhatsApp ot húँ hoi faribó, mohor añí hoi no faijjum. Añáttu tuáñrar uottún eddúr biccác uçí giyói, ze maincé oine no gosé, faáre no gosé, doriyai no gosé, honó koume no gosé, endilla uggúa koume, musolman zati koum íbaye bukor bútore raikké de, endilla Kuran Córif dóriyóre íbar uddúa muhálek ói giyói de endilla manúic. Zodi hotá hoiyé hoilé, goru uggúa ehón zorai felaiyé hoilé, íba ziyata goru zoraiyé de hoilé, añí biccác no gorí. Kiyá? Ze maincé niki Kuran Córifor kanun kaida no zane, ze maincé niki Kuran Córiforé fundor tole di fare, e maincór hotáre biccác zaibo? Ar tuáñra hon Arkanor bútore hon címanat asó de, honnot asó de? Eçé hoddúr maincé hoiyé yá. Hode Nobison bái, giyan sais, Arkanot asós bála óiye, ARSA re ikká guli tuli no fúra, ARSA re ikká guli no fúrabi de añára zani. Kiyá? ARSA re ikká guli fúraile Mog bagi zendilla more, endilla moribo. Ze honó uggúa party, Cáiyet Islami Mahaz ók, RSO ók, ARA ók, ze honó kiyá, zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa sóñçottu sóñço commander foijjé Arkanor bútore, oinno decót no. Rasta, Arkanor bútore rastat foijjé. Éçe, ude mukót oral óile dua. Ekzon loi mukót oral óile 100 foijjonto moribo. Yián añí lekito bábe habos gorí faijjum, habos di faijjum. Yar baade Arkan yián, Arkan Rohingya Salvation Armyr kobzar bútore góli giyói de yián duniyaittú hoó no foribó, náki Rohingyattu hoó no foribó. Fura duniyai dehédde Arkan dec hoó de yián, Mongdu, Busidong, Rasidong, yián ful Rohingya koum Arkan decór mazé asé de, iíne dó hoi faribó buk baijjai, Arkan Rohingya Salvation Armyr kobzar bútore eddur góli giyé. Añára entú no hobor sai. Tóile yar baade nisor mikká uddúa kobzar bútore gólaibolla tará eddur kucíc ókkol gorí félaiye. Tará ude símana zeddúr diyé eddur no, eddurottú Mog zaito hoiyé de. Iín fosa bac uçé de tolla. Toi yíanolla eçé hodún Busidongor hárit mazé eggúa Cálimma asé, Mog bagir. Mongdur hárit mazé duwá tinnúa asé, Mog bagir. Mosúitta yíantu abar doine areggúa, edin eggúa añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander eggúa dóriyoré Mogoré gosái diyé diya. Yá eggúa, endilla duwá eggúa manúic asé musolmanor bútore. Iín hoddúrot fori giyé goi? Kura songor mazé fori giyé goi. Kura song bañdé de, kura bañdé de song, songor bútore mazé raikké diya. Ítarare ehón kessú no gorér, ador gorér, ítarare zikká mone hoó ikká gorí farer, iín kessú gorér de no. Uitarare hábailor ar Mogore dóñk di dóñk di mari mari Mog fúrai fere Musolman zati rakí der. Musolman zatir bútottún basi basi Arkan decór mazé eéngorí maribó, tui ne Mogor fúañti boccíli de, tui ne Mogor yunifom gat dili de, tui ne Mogor beçiyaindor fundúa diyé de, endilla hoó hoi maribó, ude Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole. Eéngorí maribó. Toi eçé honó uggúa Rohingya koumor bútore honó uggúa fatiye eéngorí maribó de yían dahá zar né? Dahá no zar. Toi nobi son tarár hotá yían biccác gorá foribó né? Arkan decót así, sabet kodom etókkal foijjonto raikké Allaye. Allaye tuáñrare raikké. Bangladecor ókkole Arkanor címa loiyóre éçe zolor bútore raikké. Kiyá? Bangladecót to ehón cánti nái tuáñrar. Ki tuáñra bekuwai goijjó de hoóñtte, zedin lóti open hátiyar uggúa diyóre ene duwá tinnúa fúçaile mottor gorom ói zagói de. Cinar hátiyar uggúa duwá. Íin ze, íin átot diyóre zedin niki open, ene bidiyo gorí gorí fura duniyar muúntu saijjó, édin lóti kual fári giyé. Tuáñra édin lóti Bangladecót to cánti nái, Arkanot to cánti nái. Manúicor bútor manúic óite báiyain, endilla gorí estom gorí óre hotá hoó foribó. Ezzone hoi faribó de, zibá niki amir bonibó, íbaye hoi faribó de. Ar ziín niki commander asé, mujahidor kanun, ítarare open endilla gorí giya gorón zorurot no. Ítarare mari félto mone hoilé, ziyata ziyata zodi mari félto mone hoilé, beggúnore foriso don. Bahadul óiye bóli thaijjó bála tuáñra. Aram bahadul óiye de no. Kiyá no zano de? Mujahidor kanun kaida tuáñra no zano de. Étolla bóli tuáñra eddúr fissá táki giyó bóli. Ar tuáñra mujahidor kanun zane de ítarar fúañti zodi milto saitá bóli, miliyó faittá, ar mujahidor nan toiyari yó gorí faittá. Yá tuáñrar mujahidor toiyari no, dhahañtir toiyari. Há, acá gorí de eddúr óile buzá faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyo saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.